Mama, Ade lihat di kamar kakak ada boneka. Ade, itu bukan boneka, deh. Itu tuh kulkas mini. Hah? Kulkas? Kan kita udah punya kulkas, Ma. Kenapa kakak beli kulkas lagi? Ih, kakak sombong banget. Iya, kakak kamu kan bentar lagi pengen ngekos. Jadi dia butuh stok makanan dan minuman. Kulkas mini ini bisa memuat banyak makanan dan minuman loh, Dek. Ih, Ade juga mau dong Mama beliin. Iya, nanti Mama beliin kalau kamu sudah like dan subscribe ya. Oke deh,